Hnub no wb rov qab mus pab niam tais tus ua tsev teb na. Rov qab mus pab tus ua tsev teb kom tag, mus ntaus phe das no. Ntaus phe das hab mus pua txag hab mus ntaus thaiv. Ces rov qab ntes ib tug os no coj mus tua peb noj, tsis muaj tsis noj ces ib hnub ib tug os, ib hnub ib tug os na. Ces noj os pem tas li xwb na. Peb ua su hab, es tag kis no ces peb twb noj tshais tas na, noj tshais tas ces twb lig lig thiab. Hnub twb pib tawm na, hnub twb pib tawm thiab na. Ces kuv tus txiv tsev wb rov qab mus nrog kuv lawv ua tsev teb pua txiag ib chim, es tej zaum pab mas 3 moos tej ces wb los mus tsev na. Es nej cov phooj ywg los ua lub siab ntev caum kuv tus txiv tsev wb mus na. Tsam no hnub nyuam qhuav pib tawm tim no tab sis tsis tau puas hnub pes tsawg. Wb twb caij tuaj txog wb twb muab cia tim, wb twb nyuag los ko taw los rau tim no na. Dej mas ntws ntshiab si mas zoo daj heev os. Tus dej no mas ua li lawv hais thaum dej me ces luaj no na, tab sis thaum dej loj mas loj heev, nyab puag tim tej tid tas li na. Dej mas ntws ntshiab si txias zias, thaum tshav kub kub mas los daj. Hnub ntawd kuv tus me nyuam los daj no mas nws xav xav los daj heev, nws tias kom kuv rov qab coj nws los daj, tab sis deb deb ces kuv txhaj coj nws los na. Ntws puag pem no los na. Dej ntws ntshiab si zoo zoo nkauj. Muaj ib co os nyob nram no da da dej nram no na. Os no yog Hmoob li Hmoob yug na. Dej ntws no pem rau puag nrad. Dej ntws ntws tas ces kuv hla no ces kuv nce no mus rau saud thiab na. Dej mas ntws ntshiab tiag tiag dej no na. Pom pob zeb hauv tas na. Dej no ces nws lam zoo no tab sis mas nws tsis muaj ntses li na, nws nyiam nyiam muab fais fab hlawv no yom, muab fais fab hlawv ces nws kuj tsis muaj ntses li thiab. Yog txhob hlawv no tej zaum tseem muaj muaj pam moos thiab. Nce tus tawj ntaiv no, nce tus tawj ntaiv no mus rau saud. Mob mob ceg na, hnub no tuaj tau peb hnub no ces mob mob ceg heev na. Rov qab tuaj txog lawm daim liaj no na, daim liaj no kaus suab mos tiag tiag, kaus suab na. No yog kaus suab na, nyob tom peb mas tsis muaj kaus suab, tuaj tom no mas tej ntug liaj no mas kaus suab, kaus suab na. Kaus suab mos mos heev. Yog tias no kaus suab ces tsis wb zaub na. Muaj zaub noj tas li heev. Hlav mos mos heev. Cov zaub no mas tab tom zoo noj na. Kaus suab mas ntxim qab tshaj plaws. Ib chim kuv tus txiv tsev wb los kuv mam hais kuv tus txiv tsev wb de ib qho pem no tom tsev soj. Kuv tus txiv tsev ua ntej pem no na. Tus txiv tsev peb ua ntej pem no lawm ces kuv mam li lawv qab na no. Kuj nqa ib tug os thiab na. Nqa ib tug os thiab ev ob pob mov. Ib chim thiaj li noj su rau qhov tias kuv niam nkawd pw pem teb no ces tsis muaj mov, ua mov lauj kaub, ua mov lauj kaub ces nkawd ua qho me me es txaus noj tshais xwb na. No rov qab tuaj mus nrog kuv niam nkawd ua ib hnub ces txawm yog tias tag thiab tsis tag los ntshe wb tau mus rau tom tsev na, rau qhov hais tias tom tsev los muaj muaj hauj lwm ces wb tuaj tau peb hnub hnub no yom. Mus seb kuv tus txiv tsev los yuav mus hauj lwm thiab no ces mus rau tom tsev seb li cas na. Yog tias tsis tau mus ces mam rov qab tuaj dua, ua dua na. Nej mus dab tsi los? Zov nws ua dab tsi pem? Zov pib. Kuv tus txiv tsev wb nce tuaj txog kiag puag saum no na, twb yuav txog saum kuv niam lawv lub tsev teb na. Kev ces faj faj thiab. Kuv niam lub tsev teb yog lub pom ib qho dawb koj na. Kuv niam nkawd pw pem sab sab kawg li na. Tuaj nrad tuaj mas nce nce tau mas txog txog siav li na. Ces faj fab, nkawd tsev teb pem na. Kuv txiv nkawd twb los puag pem teb ntoo yas os, rau pem tsev pem no na. Kuv txiv twb los npaws npaws pem no lawm. Tuaj txog ntua lauj, txog ntua pem tsev teb pem no, txiv nkawd twb kho kho pem no. No ces peb pua txiag thiab, seb peb puas laib thaiv cov phab ntsa no no na. Peb ua tag cas ces tshuav cas ces kuv niam nkawd mam li ua xwb yom. Txog ntua na, txog ntua pem no. Kuv tus muab cov phe das no txiav, tsis muaj tsis txiav ces xuas ntsia hlau kov na. Txiav coj mus tso rau saum lub ru tsev saum no na. Twb ntsia ntoo tag lawm. Es twb tsis sib txig ne npis, qhov no koj twb luv, qhov no koj twb nqaim li koj ne. Kuv txiv nkawd tseem khawb qhov no na, yuav txua ib qho tsev mov rau tom no. Rau tawb na, txua ib qho rau tom qe thiab rau tawb. Ho nkawd cov phe das no coj mus tso rau tom no. Nqug ces muab khawb kiag kom tiaj tiaj. Kuv tias nqug muab khawb kiag kom tiaj tiaj. Nws ncaws lub hauv paus ntoo. Kuv ncaws tab sis kuv niam ncaws lub hauv paus ntoo tso na. Hauv paus ntoo ko loj loj tsuas txuas txiav xwb. Tsis muaj tsis tsis tam. Npis ua koj cov yooj yim thiab nej tsuas cav txiav npis. Ua kua tsev na, tsaus tsaus ntuj na, tsis muaj txiv koob ces kuv muab txheem rau ntawm ko xwb ces muaj ntsis tsaus ntuj. Ntxhab ntxhab ces tsis tsis tiaj, koj tau khawb no. Tshav kub tshaj plaws. Koj ko laj hu. No ua cas kham sab thaum. Ces lawv ntsia phe das nrog saum no na, ntsia lawv ib sab lawm yom, tshuav ib sab tom no tsis tau ntsia. Ua ces ua nyuaj nyuaj kawg li, ua ob peb hnub mas mam li ib lub tsev na. Tseem yuav txua ib qho mus kaum rau tom no ces kuv niam wb kuj khawb qhov tom no na, khawb kom tiaj tiaj na, tseem tshuav ntau heev. Khawb nyuam qhuav tag ib nyuag nrab no xwb, tshuav siab heev, khawb siab siab, khawb tob tob, khawb tob tob ces khawb ib nyuag pliag mas mam laib na, sab kawg li lawm. Ces kuv tus txiv tsev lawv ho ntsia phe das nrog saum no, ntsia sab no tag ces tseem los ntsia sab no thiab na, sab no tsis tau ntsia, sab no twb tsis tau ntaus ntoo, ib pliag kuv tus txiv tsev mam los ntaus ntoo rau. Ces ntsia sab tom no, ntsia sab no no ho kuv niam wb khawb av rau tom no, wb khawb qua tsev tom no, ces ib pliag yuav txua tauj txua tsev rau tom no. Tshav kub kub heev, hnub mas tawm siab siab tshav kub li kub. Ntuj los nag ces cov av no tsis ntws tas mog niam. Hnub no peb, no ces peb tsawg tsawg na, kuv txiv thiab kuv txiv tsev. thiab tus dab laug dab yia peb na, rau qhov tias ib pliag dab yia nkawd los nkawd tseem mus kaw ntoo na, ces tshuav kuv txiv peb plaub leeg, peb mam ua seb laib li cas. Kuv niam wb twb muab qhov no khawb pem no twb tiaj tiaj li no thiab na, tab sis tsis tau laib thiab. Twb khawb lawm ib pawg, twb txhub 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 los rau nram no na. Kuv txiv thiab kuv tus txiv tsev nkawd tseem yuav ua cov phe das no ntaus rau sab no. Sab no ces kuv tus txiv tsev twb muab ntoo ntaus tas na, muab ntoo ntaus tas li no rau lawm, ntaus tas no na. Kuv txiv tsev yuav muab tus no ntsia rau, ntsia rau nws wb khawb qhov ntawm no, sab tiag tiag li os. Twb muab qhov no khawb tiaj tiaj lawm na, khawb tiaj tiaj ces kuv txiv kuj muab qhov no khawb, khawb lub qhov yuav txuas sab mos kaum tod no, khawb lub qhov no yuav txuas sab mos kaum tod ib pliag ua zaub ua mov noj no na, tab sis mas ua tsis lawj thiab, muab txuas rau tom no. Muab khawb tiaj tiaj ces muab khawb li no yuav txuas mos kaum rau tom no na. Kuv yuav muab, kuv rau dej no kuv yuav hau ib qho taum tsuag na, hau taum tsuag rau peb ua su, hau qho zaub tsuag thiab yuav hau ib tug nas ncuav, muaj ib tug nas puag ta ces ib tug me tub nws mus laij los ces nws kuj muab lawm ib tug nas ncuav rau peb na. Ces peb muab tus nas ncuav ntawd ua rau peb ua su thiab hau cov zaub iab thiab cov taum tsuag no rau peb ua su na. Kub ces los txhim tom qab lawj no na. Ib pom txhim ib qho taum hau zaub tsuag rau peb noj, tsam kub kub ces tau tod los tsis muaj chaw no, qab lawj no, taum tsuag rau peb noj. Hau taum ces peb mam li muab ib tug tus nas ncuav puag ta, ib tug tub ntawd nws muab rau peb ntawd coj los ua su peb noj. Tsev kuj nqa lawm ib tug os, noj nqaij os tau ob hnub no ces noj tsis taus li na, ces nws ho muab lawm ib tug nas ncuav ntawd rau peb ces peb cia lam noj niag nas ncuav ntawd ua su xwb na. Tsis muaj tsis noj mas kua zaub tsuag mas qab tshaj plaws na. Cov taum no, cov taum no mas fab fab heev, cov taum txaij no. Hau zaub tsuag mas cov taum txaij no fab fab zib heev. Niam kuj tseem pais nram lawv pais yos seb puas muaj maj no, yog muaj no ces tuav ib qho qaub rau peb noj thiab na. Peb kuj, lawv kuj rau lub taub ntoo los thiab, pais yos seb puas muaj. Ces nws kuj tseem ua tsev nyob rau saud no, tseem yuav ntsia ib qho tod ua mus kaum na. Ib lub taub na, lub taub no yog taub hlwb, taub tsis yog qhov no yog lwj. Ib yog peb yuav muab xyaw no ncuav noj, tsis tau noj dua tus pom qab, tab sis nws ib tug muab xyaw tus pom qab. Ces tsis xyaw los tau yog ces xyaw ces peb muab xyaw. Cov taum no tag lawm, coj pais tso rau. Twb rau laib mov na, rau laib mov ces peb noj su xwb na. Peb noj qaub taub ntoo thiab noj cov taum tsuag puag ta kuv hau na, thiab tus nas ncuav muab hau xyaw lub taub puag ta na. Noj qaub taub ntoo tuag thiab. Thoob tsaug zog thoob nyob nram dab foom lawm. Tus txiv tsev noj mov na. Peb plaub leeg na, tsib leeg. Nrog peb noj mov ua ke na. Ntawm no ces kuv tus txiv tsev lawv twb muab qhov no, qhov mos kaum no ua laib li no na. Twb ntaus ntoo tas tshuav ntaus vov kab npawb na, ces lawv tseem ntaus cov phab loos cov es, cov no yog tias hu li cas, cov thaiv cua no tsis paub. Ces kuv tus dab laug ntaus rau sab tom no, ntaus cov dawb dawb no cov liab liab tsis txaus lawm. Ub, tim no lawv hlawv teb na, hlawv teb mas ncho pa lug, ncho pa loj tiag tiag na. Ncho pa dub nciab, daim tawv mas dub nciab. Nplog lawv nplog daim teb nyob puag tom ub tod na, tsis pom, tsis pom es. Niam, ua koj tsuj daim ko los. Ne, niam hais kuv. Lawv teb ncho pa lug na, ncho pa loj tiag tiag, ntshe cig nplaim loj heev na, tab sis peb nyob rau sab tom no ces deb deb tsis pom na. Pom cov paj taws, paj taws dub nciab. Tshav kub kub hab ces nyob no tsom paj taws xwb. Tus txiv tsev lawv nyob rau saum no na. Ua tsev saum no. Lawv hlawv teb ces kub tiag tiag, vauv tiag tiag li os, tsis muaj qhov cua na. Paj taws dub nciab. Plij ploj plij ploj plij ploj. Cas tshoob tawg tsis muaj ceem ne yom? Tim daim teb dub nciab. Kuv tus txiv tsev pib muab vov na, twb ntaus cov paj laum tas ces pib muab vov rau na. Vov laib peb daim na, vov laib peb daim. Ces kuv tus dab laug thoob tus nqa ces kab npawb rau kuv tus txiv tsev vov na. Ces vov ib daim ces ntsuas ces mam li vov dua daim tshiab na thiaj li na, thiaj li tsis yuam kev na. Tau tiag na. Koj ua tsis ko. Muab tus ntoo pem koj los txhos hauv nyom li, koj nyom daim no ha. Koj twb nyom daim no li. Ua kiag li no ntxiv thiab na. Mis na koj, peb tsis ntsia ntsia hlau rau nag los Mis? Nram qab koj na. Nram qab koj tsis ntsia ntsia hlau los? Ntsia ntsia hlau kom tuav kom khov khov. Kuv tias peb puas ntsia ntsia hlau tuav khov khov. Kuv tus txiv tsev nkawd twb muab sab mos kaum tom no vov laib tas li no na, tshuav nyuj qho, tshuav ib qho li no, tshuav daim no ces tws tsis haum na. Muaj tus ncej, muaj tus ntoo nyob ntawd yom, muaj tus ntoo nyob ntawd ces tsis nyob pem teb no ces tsis muaj cas kawg ces xuas tes ua ces tsis haum na. Tsis haum ces muab tws mus tws los na. Ua laib kiag sab mos kaum no, ua ib hnub no laib cov phe das na thiab, vov laib sab mos kaum no. Qeeb no tsis muaj cas ces xuas tes xuas riam ces nyuaj nyuaj na. Kuv tus txiv tsev kuj tseem ntsia ntsia hlau rau na, vov laib li no xwb. Vov laib li no ces ob peb hnub mam li tuaj, tsis muaj ntoo na, yog muaj ntoo ces ua txaj no thiab, tab sis tsis muaj ces ob peb hnub mus kaw laib ntoo los tso, mam li ua txaj thiab mam li xov no na. Twb vov saum no laib na, vov saum no laib ces twb coj los twb muab cov ntoo no ntaus ua cov qhab tag, ces peb yuav pua cov txiag na, pua cov txiag no rau na. Pem no tsis tau, pua cov txiag li no rau tso. Daim liaj tso los tso rau twb kom hauv tus ncej no na. Nqa rau. Npis nej ua ko kuv pais saib tim saib puas muaj nceb, pais de kuv pais de nceb. Li ib nti xoo ntxiv. Mas no tsis thaiv tij pem, thaiv no. Txog tas no na, lub kwj ha tob tiag tiag. Yuav pais de cov nceb dawb vog tim cav tim no na. Nkaus twb tsis tshua muaj es tshuav peb qho he. De cov nceb tawv yaj no, nkaus tsis tshua muaj ntau he, muaj ob peb lub, muaj nyob saum cav saum no dawb paug saum no na. Tsis tau los nag ces nkaus tsis tau muaj ntau heev. Ob peb hnub ntuj los nag mas ntshe yav cav no ntshe tuaj ntau heev. Ob peb hnub ntuj los nag. Ib co twb los laus yom. Tuaj txog ntua qhov no na, qhov no mas mos tiag tiag. Qhov no na, cov neb coj mus hau noj mas qab heev. Ntoo loj loj heev tus ntoo no. Tsheej ntws tsheej ntws no, ntxim qab tiag tiag. Tus cav no ntuj los nag mas ntshe yog tuaj ntau. Mos tiag tiag na, kuv de thiab tso. Tsis muaj neeg yees kuv ces kuv yees kuv xwb. Tsheej ntws tsheej ntws mos tiag tiag zoo nkauj heev cov niag. Neb tawv a. Tub koj li ib chim txhe mas ua tseg. Mob heev cov no tab tom los ntxim qab cov no. Tsis tau ntaus li os. Nrog peb de nceb na, caij no ntuj tsis tau los nag tab sis yav cav no tuaj tuaj ces nws kuj tuaj nceb rau yav cav no na. Nws mas kuv niam tus kuj de de cov ntau los rau peb noj, tab sis muaj ntsis laus lawm, muaj ntsis laus ces tsis tshua qab. Kuv niam tias tseem tshuav ib co no ces kuv tias kom kuv niam wb tuaj de na. Tab kuv tuaj sis kuv tsis pom, kuv niam lawv qab tuaj de nrog kuv tuaj thiab. Mos tiag tiag. Tsob mos mos na. Ntag kuv ua lub poob hauv no. De lawm nyuag qho no na. Ntxim qab tshaj plaws. Qhov no coj mus ua kua nceb ces tab tom txaus haus kiag na. Ntxhab heev, ntxhab ntxhab kawg li na. Kuv niam wb rov qab mus qhov ntxhab no mus rau tim ua tsev teb tim no, ua tsev teb tim no ho txoj kev ntawd txoj kev mus puag nraum no kua. Tus mab xaj nkauj tiag tiag. Wb de nceb tas ces wb yuav mus thiab. Rov qab mus noj puag tim tsev teb ces yuav mus rau nram tsev na, nram tsev. Tsis muaj tas qhov no los? Muaj tsis yog a, peb de ob yam no kuv twb tsis yog tom tej li, kuv laj mus yos fab fab. Ces pais. Tau yog tom qub teb ko, txawm no mas tom tej qub teb ko. Ces kuv niam pais ua ntej ces kuv pais na, ntxhab ntxhab ces kuv yeej tsis laib duab na. Kuv niam wb de nceb los txog puag saum roob no na. Thaum mab xaj zoo nkauj tiag tiag li lawm. Tim tej no ces tej qhuav ntsuab ntsuav tim tej no ces yog lawv luaj teb na. Lawv cov teb lawv luaj na, qhuav qhuav tag, pib hlawv puag ta, puag ta yim nplog ntawm hlawv teb sab tom no na, lawv luaj sab roob tom no lawm. Lawv tseem luaj ib daim teb daj rhuv pem no thiab tab sis qhov no nti zog tsis pom lawm. Tim teb tim no ces lawv li teb na, lawv li teb mas lawv muab luaj tag qhuav daj rhuv lub nciab li no lawv tsis tau hlawv na. Lawv tej pem no los No yog txoj kev, txoj dawb paug ko ces yog txoj kev mus puag nram Nas Kuas hab mus Pheeb na. Tham mas xaj zoo nkauj tiag lawm, kho siab heev na. Nej tsis paub hais tias twb nyob pem tej teb pem no mas tshav kub kub hab, nqhis Pepsi, nqhis dej qaij zib tsis tau haus mas kub tshaj plaws li. Tsaus ntuj no ces yog ntaug zog na ces tshua kub heev lawm. No ntshe lawv tsis luaj teb as, lawv luaj teb tim koog ntsuab ntsuab vau vau tim ko na, koog tim, tim lawv luaj teb tim ces lawv tsis luaj lawm ces lawv ntshe lawv los pais na. Nram no ces yog nras liaj na, hauv no yog nras liaj li no na. Yog xav txog los nej teb ces twb sab a. Ua li peb cov niag neeg tub nkeeg ces xav txog caij neeg ua teb ces twb nkees os. Ces kuv yuav mus no rau tim kuv txiv lawv ua tsev tim no thiab kuv tus txiv tsev lawv ua tsev tim no. Ces mus tim no ces kuv tus txiv tsev wb yuav mus rau puag nram kuv niam lawv tsev thiab. Tus me nyuam nyob rau nram tsev thiab ces yuav mus rau nram tsev thiab na. Sab sab kawg li na. Kuv tuaj teb tau peb hnub no ces ua tsev teb kuv kuj tsis laib ua tab sis mas kuv ua su ces tsis muaj tsev li ces ua nraum zoov ces kub kub heev na. Kub tshaj plaws na. Tham mas xaj zoo nkauj tiag tiag ntsuav xiav xiav. Kho siab heev na, yog leej twg mus nyob, yog tias nej cov ib txwm nyob rau lub sab los nraum Nas Kuas los ces txoj kev me me es dawb paug tim no na. Txoj kev tim no yog txoj kev mus rau nraum Nas Kuas na, nraum mus Pheeb na. Ces kuv yuav mus rau tim kuv tus txiv tsev thiab, twb yuav tsaus ntuj ces kuv tus txiv tsev wb kuj yuav pais thiab. Tej no ces tej kab ko ces yog kuv niam lawv khawb kev ntoo yas na. Ces kuv yuav pais thiab na. Peb ua tsev tsis tau tag tab sis mas tsaus ntuj ces tsaus ntuj lawm wb lug pais tsev mus pw ntsaag zog. Mus pw yog Phoos Kaub na, pw yog Phoos Kaub ib chim me nyuam quaj quaj ces tag kis mam li rov qab tuaj. Peb mus ntsaag tsev ces peb mus no peb noj nceb no na, tsis muaj tsis noj na. Txom nyem ces tuaj ua, tuaj pem teb no ib hnub los mus tsev ces rov qab lawv mus xawb nyuam ub nyuam no lug noj. No na tuaj hauv kev los rov qab mus ntsaag, puag ntsaag tus dlej na. Tej ntsoj tsuag lub nyas no ntsaag tsis tau lug tab sis tej ntsoj tsuag no hlav mob nyoog ntsuab xab li no na. Cov ntsuab no yog nqeeb na. Sab no ces yog sab Phu Qhuab. Nplej sab no rau tod ces rov qab txug Pob Ib Tsum na. Las 24 hab Pob Ib Tsum nyob rau sab no sab tod na. Lub roob lub. No rov qab taug kev, no rov qab taug kev mus rau tsev lawm. No lub roob tshwm tshwm tias Phu Qhuab yam mas, nws tag nrho cov roob no ces yeej nyob rau sab Phu Qhuab, yog puab yeej hu Phu Qhuab nkaus xwb os. Yog dlhau. Txiv tsev wb kuj los txog rau puag nram kuv niam lawv tsev lawm na. Ces kuv mus, kuv muab cov nceb puag ta kuv niam wb pem tej ntawd coj los hau rau peb ua hmo na. Hmo no peb kuj tsis muaj tsis noj thiab, kuv muab cov nceb tawm laj, cov nceb tawm laj coj los hau rau peb ua hmo na. Qab qab, hmo no ces peb yuav hau kua nceb na. Tau koj es hau cov nceb koj es hau tag nrho. Kuv tus niam tsev ob tug mus dle na, mus dle coj lug muab txhem hau rau peb noj, muab txhem hau rau peb noj seb qab npaum twg na. No mas txhaj yog hau kua nceb na. Hmo no peb hau kua nceb tag tag li na. Cov nceb no nag hmo tub pum ib txha tub dle coj los ua noj tab sis nws laug laug lawm, ces tshuav cov nuav tseem ua qaij, nag hmo tseem ua qaij xwb tab sis tub tau ib hmos hab ib hnub no ces nws cia li, nws tub zoo nkaus luag dej luj hab tab sis tsis tau laug na. No cov nceb peb los muab coj los ua noj na. Dlawb paug xwb na. Dlawb paug xwb. Nceb hluas qaib los nws qab nws kua mus ib yam ho cov no los nws qab tau ntshiab na, cov no qab tau ntshiab, qab qab laj siab heev na. Muab txhev yuav muab hau rau tauj dub rau peb haus kua na. Haus kua nceb ces hmo no ces mas yuav mag kua nceb ces hmo no na. Hmo no ces yus rov qab hau kua nceb ces yus noj na. Nyob tom tsev ces kuj tsis muaj chaw mus yos ces kuj tsis laib noj yom, tab sis tuaj tom Kaus Nyas no ces lawv kuj ua teb ces pem teb kuj muaj cov ntoo tuaj tuaj nceb na, ces ntuj tsis tau los nag los kuj tuaj tuaj nceb ces peb thiaj li ua nceb noj na. Peb tsis muab tsis xyaw los haus ko ces haus kua los. Cov zoo li no ces tsis tas xo lawm, nqos kheej xwb na. Cov no ces nqos kheej yuav xwb no cov no na. Tsis tas xo nws yeej nqos nws li na. Mos mos heev na cov nceb na. Tab tom ntxim qab, cov nceb no los noj mas qab heev li. Kuv yuav muab ua ib tug nej cov phooj ywg los peb sawv daws noj ua ke na, cov nceb ntxim qab no na. Puag ta ces nag hmo kuv niam tias tseem tshuav no ces puag ta kuv hais tias kom kuv mus de na, kuv mus de tab sis mas kuv tsis pom ces kuv niam tau tuaj nrog kuv pais de thiab. Nws tias ib tug pom ib tug tsis pom ces yus tsis pom yus mus de ces kuj de tsis tau. Ib lub zoo no ces kuj yog laus zog na. Cov ko nag hmo yeej luj zog. Txhev tag ces los coj mus hau, coj mus hau rau tau qab rau ntsev rau pib nus xwb na. Muab hau kom cov kua nyob ntshiab ces mam li muab ntse ib co mov txua noj na. Ntshe twb tsis muaj mov txua ntse, muaj mov nplaum xwb ces nws tsis tsa thwj niaus na. Tej lub no mas mos tiag tiag, ntxim qab heev. Tib, nws muaj cov laug hab, nws muaj cov ua nplooj hab nws muaj cov nws tseem qhwv ua lub nceb na. Cov no ces nws nthuav nplooj os. Ho cov zoo no, cov zoo no ces nws tseem tsis tau nthuav, nws tseem ua lub zoo nkaus lub no hab. Ntxim qab, cov no mas qab qab heev, nyiam nyiam no. Lawv dle lawv lub, lub nyam no lawv dle lawv lub muag kim heev no, ib pob ntshe dab dav 5000 hauv kam has lawm 10000 na. Cov no ces lawv kuj cov tes lub nyam no coj lawv dle tsis tau lawv los muag tab sis mas lawv ua cov nceb cog na, cov nceb cog zoo yam li cov nceb tawm yaj pem hav zoov no na, tab sis nws ho tsis qab npaum cov no, nws tsis tsw qab npaum na. Nws qab tau, nws ib yam lawm cov no mas nws qab tau ntshiab na. Peb hau lawv nceb lawm peb noj hmo ke na, noj nceb na. Wb mus noj mov tom Nyab Cua lawm ces Dab Thoob thiab Tais Neeg nkawd twb muab nceb hau tau yom. Hau tau ces peb yuav noj hmo na, noj mov ntxuag nceb, kua nceb, kua nceb tiag tiag. Cov no mas kua nceb mas kuv niam lawv pw pem teb na, kuv niam lawv pw pem teb ces tshuav Dab Thoob thiab Tais Neeg nkawd, Dab Thoob kuj los pem teb los, Dab Thoob kuj sawv daws los pem teb los ces peb los pw nram tsev no na. Ces phooj ywg sawv daws nrog peb noj hmo ke na, peb noj mov peb noj nceb na, noj nceb hab noj mov nplaum, noj mov nplaum ntxuag nceb na. Yog mov nplaum na, mov nplaum noj ntxuag nceb tawm yaj na. Cov no ces ib co ces kuj nceb tawm yaj, ib co kuj tias nceb taw no yom. Cov nceb no mas qab tas tas, tsis tau noj tuaj nrog peb noj na, qab heev. Ntshab tas tas, pus qab thu tib si. Cov nceb no tab tom cov mos mos heev, tsis tau los. Feej, koj tsis noj mov los? muab me ais kua txob coj los dlu leej twg yam los dlu me ais chaw cov no. Los, peb noj ke cov phooj ywg. Peb twb noj hmo ces tseem tseem thiab dab laug twb tsaus tas na ces tshuav tais nag wb tseem noj. Ua nej cov phooj ywg tsaug nej tseem qee nej lub sij hawm los caum peb thiab na. Qab tas tas, peb tub noj tag, peb tub noj tag ob tais, tais no tub tais thib peb na. Tais no tais thib peb lawm. Qab tas tas, tseem noj mas tseem muab kua txob tsau tub si mas qab tas tas. Cov phooj ywg, ntshe peb noj mov kiag.